Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv rov qab los hais txhij txhais rau peb sawv daws mloog lom zem na, rau peb twv lom zem lub caij lub nyoog yom. Txhij txhais hnub no yog txhij txhais daim thib plaub lawm na. Daim thib ib, thib ob, thib peb kuv twb tau upload rau Hmoob Sibling Channel lawm yom. Leej twg xav pom los kuj mus saib, mus pab txhawb nqa kuv thiab yom. Txawm tias kuv hais kuv lub suab tsis zoo los thov nej ho zam lub txim pub thiab yom. Ces ntawd peb los mus rau daim thib plaub no, peb los mus saib qhov thib ib seb nws ho yuav txhiaj thiab nws ho yuav txhais li cas na. Txawm tias nej twb paub lawm los ho thov zam txim ntau yom. Ho yog tus tsis tau paub los peb los sib cog kawm paub mus tom ntej na, rau peb siv mus tom ntej yom. Ok, peb los mus saib rau qhov thib ib yom. Qhov thib ib ces lawv hais tias ib lub yias thawj tsheb nyob tom hav zoov dai ncuv los nag peb hnub peb hmos tsis puv. Ib lub yias thawj tsheb nyob tom hav zoov dai ncuv los nag peb hnub peb hmos tsis puv yog dab tsi no na. Zoo li yav tag los yuav muab 10 vib nas this rau nej twv li qub na. Twv yom, seb yog dab tsi. Ok, ib lub yias thawj tsheb nyob tom hav zoov dai ncuv los nag peb hnub peb hmos tsis puv yog lub zes noog na, lub zes noog uas yog lub zes noog nyob puag noog ua rau saum ib ntag ntoo yom, los nag ntev mus cas los tsis txawj puv ces yog lub zes noog na. Ces peb los mus saib rau qhov thib ob yom, qhov thib ob seb nws txhiaj li cas yom. Qhov thib ob ces lawv hais tias ib tug phawj twm tuag nram kwj ha yim tshum yim ua pa yog dab tsi no na. Ib tug phawj twm tuag nram kwj ha yim tshum yim ua pa yog dab tsi? 10 vib nas this yom. Nej twv puas tau tau? Ib tug phawj twm tuag nram kwj ha yim rub yim ua pa yog lub foob xab. Lub foob xab no mas tej zaum tej tug tsis paub yom, ces kuv hais li no yom, kuv muab los hais tias lub lwj no, lub lwj lub yus rub rub tshuab pa tom lwj hlau na, lub tsev ntau hlau na, lub foob xab yog lub rub ntawd na. Ces peb los mus saib rau qhov thib peb yom. Qhov thib peb yog lawv hais tias ib tug noog zawm noj tag peb roob peb hav tawm yog dab tsi? Ib tug noog zawm noj tag peb roob peb hav tawm yog dab tsi no na. Yuav yooj yim xwb yom. 10 vib nas this kiag xwb na. Nej twv puas tau tau? Ib tug noog zawm noj tag peb roob peb hav tawm yog dab tsi? Yog dab tsi yom, ho noj tag peb roob peb hav tawm? Nws tseem noj ntau tshaj ntawd los yeej tau thiab. Nws yog lub qhov cub na, lub qhov cub no, qhov cub yog nej yim tsij ntau ces nws yim kub ntau xwb na. Ces lawv hais li no yom. Ces peb los mus saib rau qhov thib plaub yom. Qhov thib plaub ces lawv hais tias me me li lub qhov muag ntses noj tag toj roob hauv pes yog dab tsi? Me me li lub qhov muag ntses noj tag toj roob hauv pes yog dab tsi? 10 vib nas this rau nej twv na, twv seb yog dab tsi yom. Me me li lub qhov muag ntses noj tag toj roob hauv pes ces nws muaj ntsis khwv li, muaj ntsis xws li qhov thib peb xwb na, tab sis nej xav puas tawm na. Nws yog lawv hais tias lub hauv txhuam na, tus qws ntais ntawd na. Yog nej cov tsis nkag siab mas nej tsis paub na, lub no mas xuas ntau peb siv, peb siv tias, peb paub tias peb tias lub zeb ntais no na. Lub zeb ntais na, qhov thib plaub no na, nkag siab li no yom. Peb los saib qhov thib tsib seb nws hais li cas na. Qhov thib tsib ces lawv hais tias ob tog yog tw nab, qhov muag nyob hauv qab plab yog dab tsi no? Ob tog yog tw nab, qhov muag nyob hauv qab plab yog dab tsi? Ub, dab tsi yom, zoo li no xav tsis tawm thiab lauj. 10 vib nas this, xav yom, mas xav yeej tsis tawm xwb. txhua yam yeej yuav tsum muab tham ob xwb na. Ob tog yog tw nab qhov muag nyob hauv qab plab yog dab tsi? Tias pob tsig cuab noog na, nws zoo, for example yom, nws zoo ib yam tus rawv zawm na, tog pem kuj yog tw, tog nrad kuj yog tw na, tab sis lub pob tsig tus yus choj kab na nws nyob rau qab plab lawm na, nws koov los no na yom, ces lawv hais li no na, yog lub pob tsig cuab noog yog tus, ib co lawv tias tus tsiaj tsiag na, tus tsiaj tsiag rau kab no rau noog ntxias noog los noj na. Qhov thib tsib yog li no yom, ho yog kuv txhais tsis yog los thov neb zam lub txim na, kuv nkag siab mus li no yom. Ces peb los mus saib rau qhov thib rau yom, qhov thib rau ces lawv hais tias taw muaj cuaj ciab, hau muaj cuaj dag, nrov nroo qab pag yog dab tsi no na. Taw muaj cuaj ciab, hau muaj cuaj dag, nrov nroo qab pag yog dab tsi? Yeej yooj yim xwb qhov no, xav yog 10 vib nas this. Xav seb yog dab tsi na. Taw muaj cuaj ciab, hau muaj cuaj dag, nrov nroo qab pag yog lub vas ntaus ntses na. Lub vas ntaus ntses xwb yom. Leej twg yeej paub lawm lub no yom, tsis cam pes yuav thib npais yom. Ces peb los mus saib rau qhov thib xya. Qhov thib xya ces hais tias leej txiv nthe nqho, leej tub lawv hlo yog dab tsi? Leej txiv nthe nqho, leej tub lawv hlo yog dab tsi no na. Qhov no yooj yim xwb. Twb yom. Ok, leej txiv nthe nqho, leej tub lawv hlo yog rab phom na, rab phom los yog rab hneev na. Piv txwv rab phom yom, kuv kuj tsis paub lus Hmoob txhua thiab hais tias rab phom ntawd nws yog tus nplawm nplawm kej, tus txog txog kej no no nws yog tus dab tsi na. Tab sis mas zoo li muaj tus txog kej, txog kej lub kej tawg ces cov tshuaj los yog cov mus txwv ho los nws mus kiag na, ces lawv tias leej txiv nthe nqho, leej tub lawv hlo. Thiab rau rab hneev na, rab hneev mas thiab li txoj hlua hneev yom, txoj hlua hneev thawb kiag mus ces thawb rau tus tub ces tus tub yeej lawv mus kiag li na, ces lawv hais no yom. Ces peb los mus saib rau qhov thib yim yom, nkag siab li no xwb yom, qhov thib yim. Qhov thib yim ces lawv hais tias tawg paj ua me yaj, txi txiv ua me ncwm, noj qab noj los qab, hnia los tswm no na. Tawg paj ua me yaj, txi txiv ua me ncwm, noj los qab, hnia los tswm yog dab tsi? Qhov no mas nyuaj kawg li na, twv seb yog dab tsi yom. Kuv xav tsis tawm li na, cov thawj na. Tawg paj ua me yaj, txi txiv ua me ncwm, noj los qab, hnia los tswm, ces yog tsib muag na, los yog lub noob hnav na, ib yog lawv hu hnav, ib yog lawv hu tsib muag na, tsib muag yom. Xwb yom. Cov no mas noj los yeej qab, hnia los yeej tswm ha na, tsis qab na. Ces peb los mus saib rau qhov thib cuaj yom. Qhov thib cuaj ces lawv hais tias me ntxhais nyob me ntxhais tsis txhaum, txim dab tsi cas ntho nkaus hlua muab me ntxhais khi yog dab tsi no na. Me ntxhais nyob me ntxhais tsis txhaum dab tsi cas ntho nkaus hlua muab me ntxhais khi yog dab tsi no na. No muaj ntsis ntev yom. Ces sim xav seb yog dab tsi yom. Me ntxhais nyob me ntxhais tsis txhaum dab tsi, cas ntho nkaus hlua muab me ntxhais khi yog dab tsi no na. Yog rab koob na, yog yus muab xov coj los chob rau rab koob na, yus muab xov coj los chob rau rab koob ces lawv hais no yom. Nws yooj yim no xwb yom. Peb mus saib rau qhov thib 10 yom. Qhov thib 10, qhov thib 10 ces lawv hais tias txiv mus yos los niam nrhab ceg tos, txiv mus yos los niam nrhab ceg tos yog dab tsi no na. txhob xav yuam kev na tej qhov no na. 10 vib nas this xwb yom, yooj yim xwb, xav tsis yog dab tsi na. Txiv mus yos los niam nrhab ceg tom yog dab tsi? Nej xav puas tau tawm? Nws yog lub ciab laug nyob rab kub rhuab na. Rab kub rhuab mus cheb rau ub rau no los ces lub ciab laug nyob tom ces lawv hais tias txiv mus yos los niam nrhab ceg tom no na. Peb los mus saib rau qhov thib 12 yom. Qhov thib 12 ces lawv hais tias txiv yawg tsis xyaum noj zoo tab sis txiv yawg yuav nyob qhov ntoo yog dab tsi no na. Txiv yawg tsis xyaum noj zoo tab sis txiv yawg yuav nyob qhov ntoo yog dab tsi? Xav yom. Muab sij hawm me ntsis rau nej xav na. Txiv yawg tsis xyaum noj zoo tab sis txiv yawg yuav nyob qhov ntoo no yog dab tsi? Nws yog rab teev na, rab teev uas yog muaj ob lub phaj, ob daim ntoo zoo yam lub hnab riam coj los sib khwb ces muab rab teev rau hauv na, ces yog rab teev yom, hais li no yom. Ok, ces qhov no qhov 11, peb los mus saib qhov kawg nkaus na, qhov 12 yom. Txhua daim kuv yeej ua 12 qhov, 12 qhov xwb kom txhob ntev ntev, peb thiaj tsis laj laj saib yom. Peb los mus saib qhov thib 12 seb nws ho hais li cas na, qhov kawg nkaus. Ob, qhov 12 nws xa les los lawm, thov txim yom. Kuv muab tawm los lawm ces kuv cia hais xwb yom. Nws phim phaj me ntsis na. Nej nyeem yeej tau yom. Qhov 12 no lawv tias ntse hniav tsis ntse siab, tawv ntoo ho tsis tawv rhiab yog dab tsi no na. Qhov no ces kuv ua yuam kev qhov no na, nws tsis ploj mas yom, ces peb tsis tas yuav twv sij hawm li yom, yeej pom kiag na. Ntse hniav tsis ntse siab yom, tawv ntoo ho tsis tawv rhiab yog dab tsi no na. No yog rab riam. Ntse hniav tsis ntse siab no mas ntse ib sab xwb, sab qwb nws ruam lawm yom. Tawv ntoo tsis tawv rhiab no mas coj mus txiav ntoo mas nws txiav tau kawg, tab sis yog coj mus hov mas nws tsis rhiab li, nws yeej tsum yaig xwb, tsis tawv rhiab no na. Ces lawv hais no yom. Ces los txog qhov no nws kuj tau tag li no yom. Yog leej twg nyiam thiab ho muaj txiaj ntsig thiab no los kuj like, kuj subscribe rau kuv thiab, kom kuv muaj koob hmoov yam qhia mus tom ntej yom. Kuj tsis paub tias daim no nws yog daim kawg lawm los haj tseem tshuav ntxiv yom. Yog tias nej sawv daws pab txhawb nqa ces coj kuj tseem muaj ntxiv, yog nej tsis txhawb nqa ces ntshe tag li no li lauj ib tsoom phooj ywg lauj. Tsuas pom daim no daim kawg lawm xwb lauj. Li ntawd mam li sib ntsib nej dua sawv daws na. Noj qab nyob zoo nej sawv daws.